Назира Ыдырысова. Бүгінде ауыл балаларына қала деңгейінде ағылшын тіліне үйретуде. Оның мақсаты – Қазақстанның түпкір-түпкірінде сапалы білім беру мен заманауи технологияларға қол жеткізу. Дмитрий Хрусталев, химия ғылымдарының докторы, 100-ден астам ғылыми жұмыстар авторы және көптеген сыйлықтардың лауреаты. Дмитрий, қазақстандық ғалымдар әлемге көптеген жаңалықтар алып келеді және әлемдік ғылымда өзінің лайықты орнын табады деп сенімді. Ұлытау тобы – әлемдік және отандық заманауи музыкадағы жаңа серпін. Танымал артистер, ұлттық музыка тартымдылығы жас қазақстандықтар жүрегінен орын алып, әлемдік мәдениетте лайықты тұғырға ие болады деген сенімде. Болашақ бүгіннен басталады.